Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashghilna adh-dhalimin bil-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Hadratal mukarramin wa muhtaramin, khususan para alim, para ulama, para kiai, para nyai, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuhan kang kula ta'zimi kula bekteni. Betul sampeyan dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ustadz Sofan Wahroji selaku pengasuh TPI Al-Furqan kang kula ta'zimi kula bekteni. Boten sampeyan dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah Desa Kuta, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, sajajaran perangkatipun, panitia penyelenggara pengausan tasyakur khatmil Quran TPI Al-Furqan ingkang mugi-mugi sedaya kepanitiaan pikantuk kathah kamulyanan Gusti Allah. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sepindah derek ngaturaken matur nuwun dumateng ngarsa dalem Allah dikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sonten niki paringi terang, sehat, sempat saged sareng-sareng tindak mriki sedaya diniating sun ibadah. Mugi-mugi kula tindak mekta dosa kondur gari mekta ganjaran sing pirang-pirang. Shalawat ma'assalam Allah mugi tansah konjuk katur dumateng ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kula jenengan tenggo syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, kula niku anggar ngaji dengan khataman rasanya seneng banget. Senenge geng nopo ngendikanipun Abah Yai kula, beliau Abah Yai Fakih Muntaha putranipun Syekh Muntaha Al-Hafidh, pengasuh pondok pesantren Al-Asyariyah Kalibeber Wonosobo. Abah nanti ngendika kali santrine ngoten, dados nek teng pondok kula niku riyen santri yang ikut tahfidz dengan santri yang tidak ikut tahfidz niku kelas sekolahnya kan dipisah. Abah nanti ngendika pada saat ikut kelas tahfidz kali para santri ini pun kalimatnya ngoten, apa maning kok nganti ngapalna Quran agi ngormati ngrungokna duwe rasa seneng nek ana wong sing lagi maca Quran. Gusti Allah bakal jamin, sing jenenge jamin insyaallah bener, mungkin boten wong jenenge mawon jaminan. Kaya Rika berutang bank, kenapa kok bank gelem ngutangi Rika? Karena Rika ninggalna jaminan. Nek wis ninggalna jaminan, sinaosa Rika ora dengnya utang, insyaallah terjamin hutang niku akan selesai. Gina mboten? Karena jenenge mawon jaminan. Sinten tiyang ingkang ngafalaken Al-Qur'an, tiang sing ngajari Al-Qur'an, tiang sing maos Al-Qur'an
nek orang mampu ngapalna, orang mampu maraih, orang jegos maca, minimal ngrungokna duwe rasa seneng rikala ana wong maca Quran. Inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran kabira. Gusti Allah bakal maringi setunggal kabar gembira. Kabar gembira niku napa? Surga sing boten nonton tandingane. Bu, kira-kira pengen boten lebet surga? Pengen nggih? Jenengan sholat, ngaji, Islam, mulane memper kepingin mlebu surga. Umpamane tiyang sing sregep sholat, wong boten nate sholat mawon kepingine mlebu surga. Kalau gak ada rencang non muslim kalau taken kepingin mlebu surga napa neraka, jawabannya nggih sami, kepingin mlebu surga. Ning ngapunten Bapak Ibu, sinten tiyang ingkang kepingin mlebu surga kedah taat kali aturan yang berlaku. Mula kula pujiaken mugi-mugi sing rawuh teng mriki kang sami mireng suwantun kula saged sareng-sareng tindak teng swarganipun Gusti Allah sekeluargi. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Seniki wis dadi jamane ngaji iki wis kaya dadi fungsine bocah cilik-cilik tok. Ngaji ki mung dadi kiblate bocah kencur-kencur tok. Mulane seniki kathah do ngagi kencur lagi cilik senggebangan ngaji. Mandan kaplak seperti ora gelem ngaji. Kaplak ngerti ya? Kaplaknya tua. Dong cilik ayo senggebangan ngaji. Mandan tua seperti bisa ora gelem ngaji. Pun kelas SMP, rampung SMP pun ngaji nang TPQ jerek isi. Gini apa tuh? Kok bisa kayak ini? Kusiking nopo sebab rika wong tua cang kemelek des ngandani anake kon ngaji ning rika dewek ora gelem ngaji. Gini apa tuh? Wong tua dina-dina ngongkon anake sholat rika dewek jengking ora tau gelem. Jengking sholat rika ngandani bocah pun aja HP-an baik dina-dina rika dumek karo HP gini betul mereka saya ambatan dia teman-teman niki yang terjadi sampai detik ini. Mulanya agar ana wong matur keturunan Arab api karora tergantung wong tuane wis apa nyong ora setuju. Angger Pak Lurah wingi mireng teng salah ganggang. Nyong ora nganggo kacang tiba ora ninggalna lanjaran, nyong ora nganggo. Angger ana ngomong bocah baju berarti wong tuane elek, nyong ora nganggo. Baju karo benere bocah kudu tergantung rama biyunge sapa, ning tergantung cara didikane kepriwe. Gini mboten? Nggih. Dia ngarana ngomong patut. Ana ke tukang main go, yo ae. Patut ana ke lurae kon, ya pinter. Prak. Ana ke lurae kae anggar didikane ora bener, yang baju bae. Ya ora Nur? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, fa insyaallah ketenangan hati kula kali panjenengan dijamin makin kuntur sedaya sekeluargi saged dados ahli surga. Carane dos pundi? Pokok sareng-sareng ngaji tafsir Quran surat Al-An'am ayat 1, ayat 2, ayat 3. Mungkin waktane cukup, nek boten cukup mungkin ayat 1 dulu, 2, 3 gampang nek ketemu malih. Begitu nggih? Sareng-sareng monggo ngaji kalau tak maos jenengan dijemret kupinge sing ngambak. Mungkin mundur diamalaken sareng-sareng. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Tipu waya mulya akhire sapa wong kang ngamalake
mulya hasile sapa wong kang sama ngamalke firman mulya Gusti Pangirane monggo ngaji kondur diamalke aja nganti tanggap sepele urip kaya wong mampir ngombe aja nganti ditinggalake ben slamet urip lan matine. Sarang-sarang mau selawat nih? Monggo. Salatullah salamullah ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulimu bi ahlil badri ya Allah merkotunya ana batese firman aja tanggap sepele sing utama ayo diamalke bintang batenan tipe atine kudu iman karo Gusti kusane sedaya mulya ciptaane syukur zahir batin diamalke ben slamet dunya lan akhirate. Monggo salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad. Nanti kanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiang ingkang selalu mendapatkan ketenangan dari Allah, tiang sing wis bakal dijamin dari ahli surga. Dia menika tiang ingkang iman kali kekuasaanipun Gusti Allah. Bu kula taktaken kali jenengan kira-kira nek wong salat seneng ngaji loman sedekah mesti mlebet surga apa mboten? Mesti mlebet surga mboten? Urung mesti budane kula sering matur aja gemargus nembe salat pirang jengkingan padoken mbireng seketil wis mlintah seolah-olah rikake wong paling iman, wong paling beragama, wong paling bertakwa, paling nembe apal dalil selenjer, apal dalil saayat ketika ngalor ngidul ngetan budon kue dok wis sombong seolah-olah kayak wong paling top sedikit kata tiang apal Quran paling rong ayat telung ayat Quran mesti dadasaken mata pencaharian nek ceramah amplopana ora akeh ora gelem mangkat ya Rabbi barik mugi-mugi teng kota mriki mboten wonten nggih Allahumma amin Allahumma amin. Kenapa kula matur wong salat urung mesti mlebu surga, wong sedekah urung mesti mlebu surga, haji urung mesti mlebu surga, sebab syarat yang mlebu surga sanes salat, syarat yang mlebu surga sanes sedekah, syarat utama yang mlebu surga sanes haji. Tapi syarat mlebu surga bagi orang-orang yang beruntung
Al-mu'minu ayat setunggal qad aflahal mu'minun. Yang menikah tiang sing iman. Kenging nopo kok mboten qad aflahal muslimun? Kenging nopo kok kedah qad aflahal mu'minun? Sebab agar tiang Islam baru mesti iman kali Allah. Tapi nek iman kali Allah mesti agama Islam. Makanya tiang sholat dereng tentu mlebet surga. Sebab zaman siki wong sholat bukan krono Allah, ning lebih banyak krono menungsa. Karena mantu anyaran orang sholat orang kepenak. Karena lagi arep jago lurah orang makan ngaji orang kepenak. Umpama nih. Karena mungkin calon DPR tidak ke masjid orang kepenak. Ketika arep calon DPR setiap masjid ditekani. Jumatan keliling. Haha, prak. Madam wis dadi bara-bara Jumatan keliling. Teka mari mesti didarat orang. Gina betul? Ini sering terjadi. Maka saya sampaikan tidak setiap sholat bisa masuk surga. Tidak setiap sedekah bisa masuk surga. Yang bisa masuk surga adalah orang yang beribadah karena iman terhadap Allah. Niku syaratnya mlebet surga. Mulane nek kepengin hatinya tenang, ben kula jenengan dijamin nang Gusti Allah jadi ahli surga. Jadi ketika arep mlebet surga niki kula jenengan penonton jaminane. Cara mau utang iki wis tinggalna sertifikat. Jadi jelas duitnya cair. Gimana? Mesti bakal mlebet surga karena kita sudah meninggalkan jaminan. Napa ingkang saged jamin kula jenengan jadi ahli surga? Iman sing kenceng datang Gusti Allah. Ning iman sanes perkara sing gampang. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten kitab tafsir Jalalain termasuk golongan tiang sing beriman. Kula muni jenengan nirakaken nggih. Mari kita ngaji tafsir Jalalain Quran surat Al-An'am ayat 1. Kalau maos sing boten haid, boten nifas silahkan tirukan sing kalau maos. Bismillahirrahmanirrahim. Nirakaken. Ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Jadi ciri-ciri wong iman sing pertama kali ini. Sing pertama kali. Teng surat Al-An'am ayat setunggal. Nek termasuk wong iman sing pertama nih. Kudu pitados. Napa Bu? Pitados ini apa? Percaya. Nek langit, bumi, seisine niki sedaya dalam pengawasan Gusti Allah. Sedaya niki ciptaan Gusti Allah. Wong nek wis pitados kaya niku berarti wis muni tenger siji nggih, wong iman. Salah satu ciri orang iman adalah orang yang percaya bahwa langit bumi niki sedaya teng pengawasan Gusti Allah. Letak-taken jawab jujur. Jenengan percaya nek langit bumi niki sing ngawasi Gusti Allah? Percaya? Nek langit bumi niki sing nyiptakaken Gusti Allah? Seisinya sing nyiptakaken Gusti Allah, percaya? Letak-taken kali jenengan. Kira-kira jenengan sing gak ada utang? Gak ada utang? Gak ada utang? Nek jenengan mboten kerja, kira-kira utangnya tetap tayang ke sahur napa mboten? Berarti jenengan mboten percaya. Berarti jenengan mboten percaya nek langit bumi niki pengawasane Gusti Allah. Jenengan berarti mboten percaya nek langit bumi niki sedaya ciptaane Gusti Allah.
Karena jenengan masih memakai sistemnya manusia sing dolim kali kemuliaan Allah. Kalau nabetakin bab sing sepele, jenengan bukan kerja, jenengan gak ada utang, kira-kira utangnya sakit kesawar moten, terus boten, berarti bukan percaya kali Allah. Maka nek panjenengan kok selama ini hidupnya tidak tenang, diparingi kathah kurang, diparingi sekedhik rumit, diparingi sakit ngeluh, diparingi sehat gunane orang mau nglakoni manfaat, diwe bojo isine padu tok, duwe anak angel omong-omongane, punya dagangan tidak selalu laris, selalu dalam urusan berniaga, punya musuh, punya pesaing. Ingat, mungkin kita kurang percaya kali Gusti Allah. Bukan karena Allah mau seneng, ini karena kalau jenengan sing kirang percaya kali Gusti Allah. Napa maneh kelas utang Bapak Ibu? Tulijul laila fin nahar wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bi khairi hisab. Aja maneh masalah utang. Langit bumi ini kita dipadang dadi peteng sing gawe sinten? Gusti Allah. Ana wong mati jigi-jigi urip maning sing damel sinten? Gusti Allah. Ana wong urip lagi enak-enak jigi-jigi modar sing damel sinten? Gusti Allah. Wa tarzuqu man tasya'u bi khairi hisab. Napa malih niki masalah rezeki bi khairi hisab. Allah memberikan tidak dengan batasan. Ibu, Bu, nek jenengan pitados kali Gusti Allah, nek jenengan percaya kali Gusti Allah, mulai dinten niki jangan perbudak diri jenengan untuk ngurusi urusan dunia saja. Jangan. Nek jenengan cinta dan Gusti Allah, jangan perbudak diri panjenengan untuk merumati dunia saja. Ibu, Bu, setelah kuletaken masalah utang, sedikit kuletaken. Kira-kira mending duwe anak sing pinter, tapi orang teh yang ibadah, orang teh yang sholat, orang teh yang ngaji, bukan sakit ibadah, padahal pinter sekolahnya. Napa suka duwe anak sing sregep ibadah, tapi bodoh sekolah, nunggak terus, bukan nate lulus, milih si punya. Sing pinter tapi bukan sakit ibadah, napa sing bodoh tapi sakit ibadah. Sing pripun? Sing bodoh sing sakit ibadah. Temenan ya? Orang getun ya? Nah, berarti pun mulai percaya kali Gusti Allah. Karena setiap tiang solih pasti akan diberikan kesuksesan oleh Allah. Tapi orang pintar tidak ada jaminan sukses dari Allah. Monggo jenengan kiblatnya lari-lari santri TPQ, lari-lari santri pondok pesantren. Walaupun mereka sekolahnya tidak tinggi, tapi paling boten dalam rezeki tidak akan mandek dengan Allah. Tidak ada syaratnya rezeki nih santri kok mandek gara-gara boten kerja, boten nonton. Minimal payung ngimami tahlil, minimal payung nabui genjreng. Bali nabu genjreng imam tahlil kondur diparingi berkah. Walaupun orang kerja sih tetap tayang mangan enak. Gini betul? Niki sebab nopo iman kali Gusti Allah. Wong nek wis iman kali Gusti Allah tidak akan gadaikan dunianya untuk kepentingan dunianya, tapi mereka menggadaikan dunianya untuk kepentingan akhiratnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Langsung mawon kalau mau semaneh jenengan tidak akan maneh. Huwallazi monggo. Huwallazi khalaqakum min tin. Khalaqakum min tin. Tsumma qada ajala. Tsumma qada ajala. Wa ajalum musamma. Wa ajalum musamma indah. Thumma antum tamtarun. Nomor kaping kali nek kula jenengan kepengin dadi wong iman, siji mau kudu percaya
Nek langit bumi niki kang pengawasan Gusti Allah. Langit bumi niki ciptaan Gusti Allah. Nomor loro nih, kon ajal wedi mati. Kepripun? Ini kan wedi mati. Boten. Wis mandang pinter nggih kula ngaji. Mboten munggah tingkatane. Mboten wedi mati nggih. Ciri-ciri orang iman, orang yang tidak takut mati. Berarti siap boten nek kondur ngaji jenengan teng dalan mati. Siap nggih? Siap. Dadi kula ngaji mungkin nonton Bekasi. Siap kondur ngaji mungkin mati siap. Siap nek kondur ngaji bojone mati siap. Pak kula siap banget. Nek bali ngaji anaknya mati siap. Siap. Abot Allah ibu nggih. Mati niku perkara ingkang pasti. Tapi mboten nonton tingan sih. Hari-hari kok menanti-nanti kematian. Padahal ciri-ciri orang yang beriman adalah orang yang setiap bangun tidur menyesal karena dia masih bisa hidup. Wong iman niku ngerti turu menyesal dene kok nyumalai sithik urip ora kaya demek. Justru demek kadang-kadang cak menyesal karena terus tiang niku kadang-kadang menyesal ketika diparingi tekan yang ajal cepet gitu. Niki mau termasuk tiang iman menyesal ketika masih bisa hidup kembali. Nih, serban nanti disebar setelah pulau Aba-Aba gitu. Dan kuliah mantan akeh. Jadi yang ngertian kok tangi turu wis mulai gege. Ah ya Allah, jan. Terus diparingi umur, nopo kula kasih sakit ibadah. Nopo dinten niki kula boten lampahi maksiat, niku termasuk tiang seiman. Tapi tiang dari setiap hari kok tidak pernah mengingat dengan kematian. Orang pernah mengandai-andai nek esuknya mati kepriwe. Maka tiang niki termasuk dereng iman kaligus somo. Mulai hari ini kalau jenengan nyepeng ngendikanipun Imam Syafi'i, sebaik-baik orang yang beribadah adalah ketika melakukan ibadah hari ini seakan-akan besok dia akan mati. Bu, ibu, kepingin boten diparingi mati si husnul khotimah? Kepingin boten? Maka Kanjeng Nabi Muhammad SAW meninggal. Sejatinya orang-orang akan siap, orang-orang yang disebut siap dengan kematiannya. Wong sing iman kaligus somo siap dengan kematiannya, insya Allah matinya husnul. Yang pertama adalah seorang laki-laki. Nah, kemerikin laki-laki. Seorang laki-laki yang tidak dengan sengaja, tidak dan sengaja meninggalkan sholat fardu 5 waktu. Jadi yang kepingin mati nih husnul khotimah, termasuk menungsa sing mati nih husnul khotimah, termasuk menungsa sing siap mati, termasuk golongan sing iman kaligus somo. Nggih menika golongane wong lanang sing boten nate kersa ninggalaken salat gangsal wekdal. Kuwi jembrek kupinge Pak Lurah. Sapa wonge lanang yang dengan sengaja ataupun tidak sengaja, kecuali dalam kasus over syar'i. Over syar'i mungkin keterbelakangan mental, ijik-ijik gemblung, ijik-ijik stres, ijik-ijik kentir, tidak masalah, tidak sholat. Tapi siapapun laki-laki yang dengan sengaja ataupun tidak sengaja, kecuali yang gila itu tadi, meninggalkan sholat, maka mereka tidak dikatakan orang beriman dan tidak diperbolehkan masuk ke dalam surga. Ibu, jembrek kupingnya singa bayang. Nek bapaknya boten tindak mungkin kondur jenengan ingatkan. Onten setunggal kitab tentang kitab Riyadhus Shalihin. Oke niki disinggung wonten kitab Ihya Ulumuddin. Setunggal bahasan seekor hewan yang wujudnya seperti ular, besar seperti naga, besar sekali. Besarnya niku dawa dan besarnya niku
maka saya sangat takut untuk meninggalkan sholat. Dulu waktu sebelum saya tahu tentang hewan niki, saya masih merasa nyaman ketika menunda sholat, merasa nyaman ketika meninggalkan sholat. Dulu zaman jahiliyah, zaman dereng ngertos nopo-nopo, barang kula belajar tentang kajian hewan niki, kula mboten wantun meninggalkan sholat. Niki hewan namine syuja'ul aqra. Napa Bu? Syuja'ul aqra. Syuja'ul aqra niki seekor hewan ular yang sangat besar, sangat panjang, sing diparingi utusan, diparingi perintah, ngapunten, seekor utusan yang diberikan perintah oleh Allah untuk menyiksa siapapun di antara panjenengan yang melakukan sholat subuh mepet tak waktu duhur. Kayak sing tangine cok kamanan nggih. Cempreng ngomongnya nggih. Subuhan ngene jam 10. Jam 8, jam 9. Gara-garane ana hadis. Sholat subuh niku angsal nek karena tidur tangi jam pira-pira tetep kuning lakoni sholat subuh. Gara-gara ana hadis ki dadine wong pada tangine jam 10 kabeh. Ora apa-apa ikilah. Orang yang subuhnya ditunda sampai mepet waktu duhur. Orang yang sholat duhurnya ditunda mepet waktu asar. Yang sholat asarnya mepet dengan waktu maghrib. Yang sholat maghribnya mepet dengan waktu isya. Yang sholat isyanya mepet dengan waktu subuh. Orang yang seperti ini, kata Allah, ikat mereka syuja'ul aqra, laknat mereka syuja'ul aqra, kau bunuh mereka, hidupkan kembali, bunuh kembali, hidupkan kembali. 100 tahun lamanya niku terjadi. Niku demi balesan kagem tiyang sing menunda sholat, napa malih yang tidak sholat sama sekali. Bu, Ibu, mulane kula mau matur. Jam 4 ke Lampung. Mau diterkam tentang syuja'ul aqra. Itu betul. Siapapun orang yang meninggalkan sholat pasti akan dilaknat oleh Allah, pasti. Mungsing dengan sengaja menundanya saja akan dilaknat dunia sampai akhirat, khususnya laki-laki. Jadi walaupun waktu ini jenengan makin tertunda nih salatnya Pak, harus tetap membuat sholat berjamaah. Wajib. Hukumnya laki-laki berjamaah wajib. Nek orang kepingin diterkam dan syuja'ul aqra. Na'udzubillahi. Niku sing pertama, tiang sing siap mati nih husnul khatimah, wong sing tidak pernah meninggalkan sholat fardhu 5 waktu. Yang kedua, gih menika wong sing selalu enteng. Napa Bu? Napa Bu? Enteng. Ngedalaken hartanya untuk sedekah jariyah. Bu, Ibu, Kanjeng Nabi ngendikan, setiap 1 rupiah, setiap 1 dinar, setiap 1 koin uang, setiap 1 usaha yang jenengan masukkan untuk infak sedekah jariyah, maka sesungguhnya paling lambat 40 malam akan Allah gantikan dengan pergantian yang ternilai 7 kali lipat dari apa yang jenengan usahakan. Maksimal 40 dinar, Teguh Solo diganti 7 kali lipat saking nopo sing sampun jenengan paringaken kagem infak sedekah jariyah. Percaya mboten? Percaya nggih? Nek pun mulai percaya berarti jenengan istiqomah insyaallah dadi wong beriman. Allahumma. Percaya nggih? Tapi nyong ora pati percaya ngger guru semawur tok. Kula kepengin wonten buktine. Monggo menawi jenengan percaya setiap sedekah akan Allah kembalikan paling lambat 40 hari lagi 7 kali lipat. Monggo kalau nyuwun tulung sorbannya muter, jenengan keluarkan, masukkan uang yang paling banyak dan sake panjenengan, sangune panjenengan, kalau jamin 40 dinten malih Allah kembalikan 7 kali lipat. Nek 40 dina mboten dikembalikan 7 kali lipat, jenengan pengen
nyuwun alamatnya saking Pak Sofyan kula gantos nggih panjenengan. Siap? Nek palang puluh dina mboten bali duite kula gantos sekali urip menika. Siap? Kula bertanggung jawab karena Allah tidak akan dusta dengan apa firman-Nya. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Niku ingkang nomor kaping kali. Nomor kaping 3. Termasuk tiang ingkang iman kali Gusti Allah, tiang ingkang sampun siap mati niki. Tiang sing insyaallah sedane husnul khatimah, termasuk yang menika tiang estri kang kelebet golongan mar'atus sholihah. Bu, mar'atus sholihah. Ciri-ciri mar'atus sholihah. Yang pertama, nggih menika taat kalih suamine. Nggih menika sing ngaji tiyang wadune kathah nggih. Ciri-ciri mar'atus sholihah nggih menika taat kalih suamine. Mulane wong wadon arep mlebu surga ki syaratnya mung 3 tok. 1 salat sregep, puasa Ramadan dilakoni. Nomor 3 taat kali suami. 3 tok syaratnya. Ora kaya wong lanang. Wong lanang nek arep mlebu surga syaratnya anak 45. Mulane lurai gering ya kowe. Pikirna kemeng. Syaratnya 45. Nek ibu-ibu syaratnya mung setunggal salat. Nomor kali puasa Ramadan. Nomor 3 taat kali suami. Wis tak ora trimo dene mung wadon seperti tok. Dene nyong wong lanang 45 sebab wong wadon duwe kemuliaan hamil, Pak. Wong wadon punya kemuliaan melahirkan. Wong wadon punya kemuliaan menyusui yang tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. 1 nafas perempuan yang hamil dinilai sebagai 1 pahala. Setiap 1 pahala akan dikalikan 10 dan akan dikali 700 kali lipat. Niku setiap ambekane wong meteng. Bayangkan sangang bulan wong wadon meteng niku ping pirang ewu, ping pirang miliar. Gimana? Bapak-bapak nek kepengin nandingi wong wadon mlebu surga nek kepenak, syaratnya kudu tayang meteng. Kudu gelem soek. Kudu gelem ngeden melahirkan. Kudu gelem nusoni. Ngira mboten? Dan itu tidak mungkin bisa. Makanya laki-laki masuk surga 45 syaratnya. Melas ibu nggih. Cuman dadi wong wadon taat niku mboten gampang. Mboten gampang dadi wong wadon sing taat. Ciri-ciri taat terhadap suami niku wonten 12 bagian. Syarat taat niku 12 bagian. Per bagian ana syaratnya maniku akeh banget. Agar bahas taat ki ora rampung-rampung. Menane nek kepengin ngerti ngesuk undang mani. Ya. 1 taat dengan suami, nanti kalau ada waktu panjang saya jelaskan taat kepada suami niku napa mawon. Yang kedua, mar'atus sholihah niku yang menika seorang wanita yang senantiasa mau dan mampu menutup auratnya, menjaga auratnya dari fitnah laki-laki yang bukan mahramnya, karena aurat ditutup hukumnya wajib. Nama Bu? Wajib. Jadi nek masalah sholat, masalah aurat niku adalah ibadah yang tidak ada sangkut pautannya dengan masalah khilafiyah. Kadang-kadang kula cok larang ati, Pak. Kula niki pengurus Fatayat cabang Kabupaten Banyumas. Kula nggih pengurus Fatayat anak cabang Kalibangor. Dulu saya pengurus IPPNU teng Banyumas. Kula nggih nate jadi pengurus IPPNU teng Wonosobo ketika mondok pesantren. Tapi karena pakaian saya terlalu tertutup mungkin. Kathah tiyang sing matur kula terus saya nggih Afifah Muhammadiyah nganggo kudung yang bebanget, nganggo kelamine kombrang-kombrang kayak Afif ke Muhammadiyah. Sorry, kalau urusan aurat dan sholat tidak ada urusan dengan NU dan Muhammadiyah. Niki kewajiban. Orang NU ya harus nutup aurat, Muhammadiyah yang nutup aurat. NU ya sholat, Muhammadiyah ya sholat. Saya orang NU, tapi saya selalu mempunyai prinsip akan meng-NU-kan diri saya sendiri sebelum saya meng-NU-kan orang lain. Maka saya tidak akan pernah meng-NU-kan panjenengan. Yang penting saya bisa meng-NU-kan diri sendiri. Siapa yang bisa meng-NU-kan diri sendiri? Orang yang
jamaah, bukan mengaku di depan orang lain kalau dirinya ahlus sunnah wal jamaah, tapi berikhtiar untuk menjadikan dirinya sendiri ahlus sunnah wal jamaah. Bu, maka jangan takut diwadani. Kudungannya gede itu adalah Muhammadiyah, cotos lain mengenai. Ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajik, Al-Ahzab 59, wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Apa kata Allah? Ya Muhammad, sampaikan kepada anak perempuanmu, kepada istrimu, untuk menutupi auratnya, menutupi tubuhnya. Temriki tembungi auratnya seluruh tubuh mereka. Berarti singkon ditutup niku mboten mung rambute tok, singkon ditutup mboten mung gulune tok, tapi seluruh tubuh mereka kecuali yang biasa tampak, pundi wajah dan telapak tangan. Niki batas aurat perempuan. Maka dicembreng kupingin jenengan. Sing urung terbiasa ngagem jilbab keluar rumah, cembreng kupingin jenengan. Setiap wanita keluar rumah tidak berjilbab, menjadikan auratnya dipandang oleh laki-laki yang bukan mahram. Setiap satu pasang mata berarti setiap wong sing delengaken ngagem syahwat, maka bagi dirinya yang dilihat satu kali dosa zina. Kalau pilih mana? Wanita keluar rumah tidak berjilbab, wanita keluar rumah tidak menutup aurat. Setiap satu pasang mata laki-laki yang melihat dengan syahwat, maka satu kali dosa bagi jenengan perempuan yang keluar tidak menutup aurat. Niku demi satu pasang mata. Bayangkan, demi buka kelawang, nangarap latar nabung loro, berarti 2 kali dosa zina. Jenengan laku mari ana pasal kuta. Sing liwat nang kono liwati ngono weruh rika ora kudungan nabung 20, berarti loro tambah 20 dosa zina. Tambah nang jero pasar, sepasar nabung pira, mungkin nabung 100 tambah 100 dosa zina. Turun maning pas baline ana nabung 20 maning, berarti pira? Hampir lebih dari 150 kali dosa zina yang kita perbuat hanya dengan tidak menggunakan jilbab satu kali keluar rumah. Satu kali dosa zina sama seperti membunuh 99 orang. Astagfirullahaladzim. Bapak, mulanya bapak-bapak punya kewajiban. Kewajibannya bapak-bapak memiliki rasa cemburu dan takut ketika istrinya keluar rumah tidak menutup aurat. Laki-laki yang tidak punya rasa takut ketika istrinya keluar tidak menutup aurat termasuk seorang laki-laki yang tidak diperbolehkan masuk ke dalam surga. Untuk kita Fathul Izzah niki dipun sebat dayus, gimana kalau laki-laki yang tidak ada rasa cemburu dengan istrinya. Ibu, Bu, jilbab sanes niki patut-patut niki kewajiban. Ala mung kae guru ngaji yang kudungan ari mulang toh. Bani mulang ora kudungan aja dicontoh dengan ora bener. Ibu nggih? Niki penyakitnya menungsa. Ibadah bukan karena Allah, tapi karena menungsa. Si pendiri kasih wis ngerti, ndak usah tajasus. Nek jenengan pengen ngaji teng selanggangan kan ngaji tajasus. Tajasus niku napa? Seneng ngungkit-ngungkit kesalahan wong liya, ndak usah. Dosanya tajasus sama dengan dosa yang kita ungkit. Tajasus niku ngungkit kesalahan wong liya. Kalau yang kita ungkit masalah zina, kita juga dapat dosa zina. Yang diungkit masalah umbar aurat, kita dapat dosa umbar aurat. Jadi jangan jenengan samakan dengan orang yang baik tapi tidak berjilbab. Lo yang mending aku lah orang tahu ngerasani walaupun orang jilbaban, jadi makai jilbaban ini ngambil nyonyor tukang rasani wong. Jangan jenengan samakan, jangan disamakan. Kuliah ngerasani tidak ada hubungannya dengan jilbabnya. Pancen batak cangkeme bodol. Gimana deh? Gak ada hubungannya dengan jilbab. Jilbab itu ibaratnya wong sholat tapi wudhu disit. Setiap orang sudah wudhu menunda waktu sholat itu pasti akan ada rasa eman-eman. Gimana deh? Nah, mau silakan ngentut, mau silakan batal. Niku tiang kudungan. Ketika orang sudah pakai jilbab maka akan melakukan maksiat pasti pikir 2, 3 sampai 10 kali. Bontene kalau itu tetap dilakukan berarti kita tidak tahan ujian. Apalagi masalah pakai kerudung, orang tidak haji umroh saja ada ujiannya. Gimana deh? Napa niki kok masalah kerudung?
Haji loh tuh kita Makkah Madinah bayarnya larang, nunggunya lama, mawon Allah berikan ujian. Kata firman Allah dalam surat Ali Imran ayat 30, setiap orang ibadah pasti akan Allah berikan keburukan untuk menguji berapa iman takwa mereka. Ibu, Bu, jadi jangan dikaitkan masalah jilbab dengan perbuatan, karena jilbab dengan sholat sama-sama kewajiban. Ketika pulang jenengan meninggalkan salah satunya, berarti kita bukan orang yang baik. Jangan menganggap diri kita baik karena kita meninggalkan yang satu, melaksanakan yang satu. Injing kapan-kapan ngaji malih tafsir Jalalain surat Ali Imran ayat 30. Kebaikan yang dibarengi dengan keburukan, maka kebaikan itu tidak akan mendapatkan pahala. Na'udzubillahi min dzalik. Siap nginjing makin keluar rumah pakai jilbab? Insyaallah siap nih? Siap nih? Siap. Ayo Pak Lurah nih, siap. Siap nih? Kapan sini ada karnaval? Hari Rabu. Jadi kan yang ikut karnaval, yang mau rias-rias, tolong pakai jilbab yang perempuan. Jangan sampai tidak berjilbab. Siap? Siap? Mumpung rong kelakon ya, pinter berarti ya Pak Lurah. Boleh karnaval lebar ngaji. Jangan sampai perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia menjadikan kita melanggar syariat-syariat agama. Harus bedakan, kita bernegara tapi kita juga beragama. Jangan sampai karena kita bernegara kita mengalahkan syariat agama, begitu juga sebaliknya. Jangan sampai karena kita beragama mengalahkan syariat negara. Kita harus sama-sama karena kita punya kewajiban untuk memuliakan hablum minallah, hablum minannas, dan punya pegangan hubbul waton minal iman. Mungkin-mungkin para istiqomah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selanjutnya termasuk menungsa ingkang siap mati, ingkang husnul khatimah, ingkang iman kalih Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Nggih menika sinten menungsa ingkang sami remen, ingkang sami napa? Sinau Al-Qur'an. Tapi kula pun sepuh Mbak Afifah mboten napa-napa. Ibu nggih? Menawi kok jenengan pun sepuh, napa jenengan pun saged maos Quran, terus panjenengan angsal ganjaran sinau Quran kepripun carane? Keturunane ken sami ngaos sinau Al-Quran. Kata Rasulullah Muhammad SAW, niki sabda dipun sampaikan Imam Syafi'i kepada seluruh santrinya, kepada seluruh santri-santrinya Imam Syafi'i, guru besar kita semua, kiblat imam kita semua. Beliau ngendika kali santri ini, wahai santriku, sesungguhnya bila mana kalian dalam keadaan buta, dalam keadaan buta niku picak ora teng weruh. Mungkin kalian dalam keadaan tidak bisa mendengar, atau kalian dalam keadaan tidak bisa berjalan, maka satu yang harus kalian sampaikan kepada dzurriyyah kalian, jangan sampai sekali-kali berhenti untuk belajar Al-Quran. Kenapa? Karena setiap huruf di dalam Al-Quran senantiasa memperpanjang, memperlebar jalan kita menuju surga. Bayangkan Bu, angger dewek sedina-dinane minimal maca qul huwallahu ahad. Satu huruf Al-Quran niku akan memperlebar jalan kita menuju surga. Jadi bisa dibayangkan wong sing ora tau gelem sinau Quran, wong sing ora tau gelem maca Quran, dalane maring surga kan sempit banget nggih. Gimana? Tapi kula pun sholat tetap sempit. Mengenasi melebar niki kena Quran. Rika wis duit dalan menuju maring surga. Karena dewek sregep sholat, dewek sregep ngaji, kita dalan maring surga sepene nggih Pak. Kita dalan niki dalan menuju surga. Akan tetapi karena dewek sregep maca Quran, sregep sinau Quran, merjuangna anak-anak ikut dadi ahli Quran, ki setiap dina dalane selalu melebar, ngantos dalane semene, mau semene gari ngambani saapa asman mriku. Angger dalan mung semene, apa mening kok melayu, aki mlaku angel-angel alon-alon, apa mening kok mlaku alon-alon, aki melayu durung kinaran gutun. Gina mboten? Karena dalane semene, tapi dalane ambang kaya kae. Kepenak mboten ditak swargane. Kepenak. Mbok arep karo glosor, mbok arep gawa mobil maring anak ben cepet gutul saged. Lah wong dalane semene. Sinau salika bisa takok ki. Sodako termasuk mobil mbok arep mlebu surga. Liwat ndi wong dalane mung semene. Gila mboten? Tapi nek setiap hari kita lebari, diambani terus ki dalane.
maka akan dengan mudah sedekah sing dadi tunggangan, mungkin salat sing dadi supire akan kepenak lewat dalan iku karena sudah dilebari dengan wacanan Al-Qur'an. Yang wis ora kongang maca Quran, minimal seneng krungu wong maca Quran, minimal dhewek wis berusaha anak-anak ikon pada dadi ahli Quran. Ibu, sebab musibah terbesar bagi orang tua adalah ketika memiliki anak-anak tidak paham dengan Al-Quran. Orang mudeng karo Al-Quran. Bu, ibu, letakkan mau ingkang khataman nonton lari pinten? 20, 21, nggih. 21 selikur santriman santriwati, laki-laki perempuan, nggih, yang ikut khataman Quran. Saya tanya, ustazahnya yang mana? Guru ngaji nih? Pak Sofan nih kok? Nggih, jenengan wali santri nih? Nggih, saya tanya Bu, napa sing bau khataman Quran niku sedaya anake ustaz? Mboten nggih. Napa sedaya anake imam masjid? Sedaya putrane takmir masjid? Ada yang anaknya bakul di pasar? Ada. Si anaknya tukang ojek wonten? Mungkin si anaknya tukang main juga wonten mungkin. Nah, niki mohon maaf. Walaupun anaknya wong ora bener, pemane nggih? Ketika mereka jadi ahli Quran, maka mereka akan melebarkan jalan orang tuanya menuju surga. Niku senengnya nek dia anak ahli Quran. Maka saya minta tolong besok anak-anak yang belum ngaji teng TBG, kan sami ngaji teng TBG nggih? Sing istiqomah nggih? Mugi-mugi paringi mulya dunya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selanjutipun ingkang nomor ayat nomor 3, kula mau semalih jenengan nirakaken malih. Wa huwallahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Nanti kanipun Allah Subhanahu wa taala ciri-ciri si nomor 3 sinten tiyang ingkang senantiasa termasuk golongan tiyang sing iman kalih Gusti Allah, ingkang bakal diparingi ketenangan kehidupan di dunia lan dijamin dadi ahli surga. Nggih menika tiyang yang tidak pernah membanggakan diri, wong sing boten sombong. Bu, ibu, ada 2 dosa besar sing sapa wonge nglakoni niki ngibadahe muspro. Napa? Muspro niku napa? Mubah, ora kanggo siji ujub, nomor lorone riya. Ujubke membanggakan diri, riya kuwi artine pamer. Membanggakan diri kalau pamer bedane apa? Nek membanggakan diri, gue ora butuh dialem. Sing penting angger batire ngerti rika wong hebat, gue wis cukup. Gue sing jenenge membanggakan diri, ujub. Nek riya, gue biasane golek membanggakan diri, punya tujuan ben dialem nang wong liya. Dan ketika wis dialem ora cukup, kepengin perkara liyane juga dialemani. Contoh dosa ujub begini. Ornana wong takon, ijik-ijik tekaduk nang pengajian. Ngesuknya makan kaji karo bojoku alhamdulillah. Tengeng makan loro-loroan anggone kaji plus malah dia. Dadi ora dadak nggoni suwi. Ki jenenge ujub. Lah wong takon. Betul kan tiap take sing krungu juga bingung yang arep ngomong apa mau yang takon ora. Tapi dia merasa bangga ketika orang lain tahu nek dia itu orang hebat. Niku namine ujub. Contoh jenengan gadah tas anyar, regane larang. Karena di sifat ujub jagonge nang kono tasnya derek ana. Ben batine ngerti tas ini kaki anyar, apik. Motore anyar, plat irenge wis mudhun, tapi ben tangane ngerti motore anyar sing putih bae sing dinggo. Ngalor ngidul plate putih padahal sing irenge wis ana nang omah. Ning ora dipasang.
Karena ketika tanggane ngerti Rika komotore anyar, Rika bangga, seneng. Niku namine ujub. Maka apa kata Rasul? Seorang yang melakukan dosa ujub, satu kali dosa ujub, sama saja dosanya seperti meninggalkan sholat fardu 40 hari. Satu kali dosa ujub. Contoh paling yang biasa dilakukan anak-anak muda zaman sekarang, motor knalpotnya diganti, sing munine edar. Konten banget sing ini gue. Konten banget. Kata. Kenapa? Karena dia merasa ketika di motor edar namun gelem nak rasanya bangga. Sama, ada orang punya mobil, mungkin mobilnya jenenge Albaret, jenenge bemunine angel. Apa maning tubuhnya di ngomong nane angel. Albaret, regane miliaran, ditulisi jenenge Lurah Kutak Belik. Orang butuh dialem, tapi nggak mau ngerti ke mobilnya Lurah Kutak, artinya bangga. Jadi lurahnya di mobilnya jenenge Klotok. Mau kenal tuh saujud sering kok pada kayak gitu sering pun gini apa pada pun sering ya Rabbi barik astagfirullahaladzim maning pada baik kok upload status nang WA ini hati-hati loh ketika jenengan upload status nang WA khususnya, karena kalau di WA kan tidak bisa like, tidak bisa komen. Ngerti ini mung dideleng apa orang? Gimana? Ketika upload status kok baru dideleng orang, lu lain deleng, yes. Tapi bisa termasuk ujub. Karena merasa senang ketika ada orang lain yang tahu. Ini ujub. Hati-hati. Jadi nek upload status ya wis. Orang semua ditiliki sing deleng nasapa. Orang belum. Cembreng dipingin kayu. Apa mana Pak Lurah kendelengna langsung foto maning cekrek. Udah itu maning. Mau foto maning terus gitu. Gunane Pak Lurah jadi nomor pura tak bayi ya. Moten ini bercanda. Maka mulai sekarang tolong hindarkan diri dari dosa ujub. Ibu nggih? Ibu? Hati-hati nggih. Yang kedua, yang menikah dosa riya. Nah bedanya riya dengan ujub. Nek riya niku kudu di alam. Ketika di alam sepisan boten cukup. Contohnya ngonten, kowe lah sregep banget sholatnya siki mari masjid ya. Padahal wis tua kayak gue tapi si sehat bae mari masjid ya. Lah apa maning masjid anu nang cumur, oke pengajian nang ngarep masjid Nurul Huda adu penyo makan. Tidak cukup ketika dipuji dengan satu kebaikan. Maka dia akan tambahi maning gitu loh. Kebaikan-kebaikan yang sudah pernah dilakukan ben wong liya nambah memuji malih. Apa kata Rasul? Kula muni jenengan nerokaken. Musibah terbesar. 3 menit maning rampung ya. Musibah terbesar monggo. Bagi manusia adalah ketika dipuji hatinya bangga. Hati-hati. Kenapa ya Rasulullah? Setiap ibadah yang dipuji oleh manusia kok membuat hati kita bangga, maka berkuranglah ganjaran ibadah itu sendiri. Mulane kula mau matur, tidak semua orang sholat masuk surga, tidak semua orang sedekah ngaji masuk surga. Kenapa? Karena terkadang pahala niku jenengan sholat ngaji sedekah niku kelong gara-gara rikala di alam atine seneng. Sunnatullah, sunnah Rasulullah, angger pas lagi di alam langsung jawab inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seneng ya Pak Lurah, bisa kok jago lurah kok dadi maning lurah. Maka akan kelong ganjaran. Berarti kon kenipun seneng ya nur dadi maning inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, sebelum kula tutup kula paringi setunggal amalan agar kita hatinya tambah tenang ya. Saya baca dengan tirukan. Bismillahirrahmanirrahim.
Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbil azim la yaghfiru dhunuba illa rabbul alamin ya ilahi ya karim ighfiru dhunubana wa bijahil mustafa Allah farij alaina Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limasayyikhina wa li jami'il muslimin wa li jami'il muslimat. Sinten tiyang sing maos doa niki insyaallah hatinya akan semakin tenang. Ketika diberikan kesulitan akan ditambahi kemudahan, ketika diberikan kemudahan akan ditambahi kelancaran. Allahumma. Setiap tiang baca doa niki dosanya akan diampuni oleh Allah. Ampun kesupen nggih. Nika tengah kan kata bakul kata pedagang. Biasanya teng rampunge bulan Dzulhijjah niku Kanjeng Nabi ngendika Allah menurunkan banyak malaikat menyamar tadi bakul karo tukang jaluk-jaluk. Mau menamanya ke bakul untuk menungsa, tapi jelmaan malaikat. Silahkan pedagang-pedagang dagangannya dilarisi. Nggih. Samakatan sugeng wonten sugeng ibadah nepatipun kathah minaku ngapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.